Salvete omnes, nomen mi est Magister Craft. Oh, spectate sursum, nunc deor sum. Ante vos? Post vos? Pulcrum, nonne? Hodie in urbe Italica sum. Nomen urbi est Urbinum, vel? Urbinum, Matarense. Italicae Urbino. Urbinum olim fuit municipium Romanum, sub ecclesia Sancti Dominici et ecclesia Sancti Sergii sunt vestigia Romana. Sed Urbinum nota est ut urbs aetatis renascentiae. Anno millesimo quadragesimo tertio Urbinum ducatus Urbinatensis facta est. Ante nos palatium ducale est aedificatum a prae clarissimo inter duces Urbinates Federico tertio Montis Ferretri. Post nos est castellum Italicae fortezza Albornoz, aedificatum a cardinale hispanico Aegidio Albornotio. Sumus nunc ante palatium ducale. Sursum videntur turriculae. Post nos theatrum sancti est. Sumus prope palatium ducale. Post nos est obeliscus Aegyptius, probabiliter de templo Isidis in Campo Martio Romae. Ad sinistram est ecclesia Sancti Dominici. Hoc est forum dux Federicus et... qui sunt? Milites quida? Aspettate! Pugnant hic in foro! Quid fuit? Fuit magia! Iterum magia! Quod mortui sunt? Aha, pax. Sumus nunc in aula honoris. Circum aulam in zoporo scriptum est Federicus dux Montis Ferretri ac durantis comes Sancta Romanae Ecclesiae confalorerius atque Italicae confederationis imperator hanc domum affundimentis rectam gloriae et posteritati suae ex aedificavit, qui bello pluries depugnavit sexies, signa contulit octies hostem profligavit, omniumque praeliorum victor ditionem auxit, eiustem justitia, clementia, liberalitas et religio, pace victorias equarunt ornaruntque. Nunc, ante nos est Ecclesia Cathedralis Sanctae Mariae Assumptae, il Duomo di Urbino, Italicae. Quia Urbinum a muris circumdata est, fuerunt portae, et nunc sunt portae. Haec est porta Valbona, est una ex portis principalibus urbis. Hoc est forum rei publicae, la piazza della Repubblica, Italicae. Hunc multi homines conveniunt ut una loquantur
caffeam bibant et cibum comedant. Haec est domus natalis Ilius Raphaelis sancti urbinatis. Raphael fuit artifex praeclarissimus qui opera ut virginem diantorum et scholam ateniensem fecit. Hoc eius monumentum est, sed cadaver eius in Panteo Romae iacet. Petrus Bembus hoc epitapium scripsit. Ile hic est Raphael, timuitquo sospite vinci. Rerum magna parens et moriente mori. Dixi, valete amici!